الحمد لله الذي أوجب علينا الإيمان بالله وملائكته وكتبه السماوية وفرض علينا التصديق بالرسول الكرام لا سيما خير البرية ووجب النبي بالحجة لكم طيبات وإياكم دين مستعديا ومستعلى على الدوام وجعل الله فهو المحرم شهر سنة بالحجرة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة بدوام ملك الله أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jemaah Jumat rahimakumullah. Puji dan syukur selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan kepada kita rahmat, inayah serta hidayah. Kemudian pula nikmat-nikmat yang begitu banyak, nikmat yang kita minta, nikmat pula yang tanpa kita minta, terutama nikmat kesehatan, nikmat Islam dan iman yang melekat di dalam diri kita, sehingga kita dapat hadir di tempat yang mubarak ini untuk melaksanakan yaitu salat Jumat secara berjamaah. Salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkat daripada ajaran-ajaran beliau melalui sahabatnya di masa yang lampau sampai sekarang ini ajaran-ajaran tersebut masih konsisten. Jemaah Jumat rahimakumullah, kita masih pada kesempatan ini berada di bulan Muharram. Tentu bulan ini adalah bulan di mana Allah Subhanahu wa taala mengharamkan daripada perbuatan-perbuatan dosa dan kesalahan. Dan bulan ini pula dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena bulan ini adalah salah satu bulan pemetik pahala yang banyak yang Allah sediakan buat kita. Ada tentunya 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna iddatus syuhur 'inda Allah 12 fi kitabikum khalqas samawati wal ard minha arba'atun hurum, bahwa bilangan-bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala ada 12 bulan. Yang dimaksud 12 bulan ini adalah bulan-bulan qamariyah yang termasuk di dalam tahun Hijriah, di mana ketetapan ini Allah tetapkan ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi. Kemudian ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, dan 1 bulan yang terpisah adalah bulan Rajab. Maka oleh sebab itu di bulan ini marilah kita ketik amal-amal kebaikan, karena di bulan ini tentunya Allah Subhanahu wa taala memberikan gandaan pahala kepada kita, baik dari 1, 10, 1000 bahkan 60. Maka ada 1 hari yaitu di bulan Muharram adalah pada tepatnya pada tanggal 10. Maka oleh sebab itu kejarlah dan kita tinggalkan hal-hal yang berbau kesalahan ataupun dosa. Bulan Muharram ini di samping disebut bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, adalah bulan di mana awalnya bergantian tahun. Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika pada waktu itu melaksanakan hijrah bersama sahabat-sahabat beliau di masa yang lampau. Hijrah adalah suatu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sahabatnya. Hijrah mereka meninggalkan seluruh kekayaan daripada mereka,
mereka tinggalkan di mana tempat kelahiran mereka. Mereka bersatu padu tentunya untuk mengembangkan ajaran agama Islam dan tentunya mengharapkan keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka memperkokoh persatuan dan kesatuan Islam. Justru hal ini Allah Subhanahu wa taala memuji kepada mereka. Begitu pula sahabat-sahabat yang berada di kota Madinah telah membantu menyediakan tempat-tempat tinggal kepada kaum muhajirin yang datang dari kota Mekah. Mereka pula rela yaitu membagikan harta-harta mereka kepada kaum muhajirin. Inilah kesatuan dan persatuan. Padahal mereka tidak saling mengenal di antara mereka pada waktu itu. Bukan sanak saudara, tapi karena akidah yang sama, akidah yang satu. Maka oleh sebab itu pujian Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, baik pujian kepada kaum muhajirin maupun kaum ansar. Allah Subhanahu wa taala menegaskan hal ini dalam surat Al-Anfal pada ayat 74. Allah Subhanahu wa taala menegaskan walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah walladzina ulaika mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Dan orang-orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah, orang-orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan orang-orang yang memberikan tempat tinggal kepada kaum muhajirin adalah orang-orang mereka itu adalah sebenarnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan kepada mereka dan pula memberikan rezeki yang mulia kepada mereka dari Allah Subhanahu wa taala. Jemaah Jumat rahimakumullah, kasih sayang mereka, perpaduan mereka adalah menjadi contoh buat kita. Tentulah di masa atau di zaman sekarang ini, seperti halnya ada dua sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana antara dua sahabat itu Abdurrahman bin Auf dan Sa'ad bin Waqqas. Ketika pada waktu itu Sa'ad bin Waqqas menawarkan hartanya untuk dibagi dua kepada Abdurrahman bin Auf, namun Abdurrahman bin Auf menolaknya. Dia hanya memintakan ditunjukkan letaknya pasar. Kemudian beberapa hari ia berusaha untuk membanting tulang dan kerja keras, menguras daripada keringat. Maka berkat daripada perhitungannya, berkat daripada tanggung jawabnya, ia berhasil menjadi saudagar yang besar di kota Madinah. Kekayaan yang ia dapati di kota Madinah melebihi daripada kekayaan ketika ia berada di kota Mekah. Inilah kemudian daripada itu, kekayaan itu ia berikan kepada orang yang tidak mampu, kepada fakir miskin. Bahkan ketika di ujung kehidupannya ia merasa resah dan gelisah karena hartanya yang masih banyak yang ia telah bagikan di seluruh jazirah Arab masih ada. Ia pun takut karena takutnya akan ditanya kelak oleh Allah Subhanahu wa taala harta yang tertimbun kepadanya. Jemaah Jumat rahimakumullah, inilah bagian ketakwaan bagi umat di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita ambil contoh bahawa ketakwaan ini adalah mereka yang nantinya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kecintaan kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan wali-walinya Allah. Maka oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala menegaskan salah satu bagian satu kebahagiaan kepada orang-orang tersebut. Ala inna awliya Allah la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ketahuilah sesungguhnya kekasih Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah merasakan takut dan bersedih hati, yaitu orang-orang yang beriman dan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh sebab itu
Contohnya orang-orang yang bertakwa ini akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan-kebaikannya, dan tentulah kebaikan-kebaikan ini Allah Subhanahu wa taala akan membalas kebaikan kepada mereka pula. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Bukanlah satu kebaikan akan dibalas kebaikan pula oleh Allah Subhanahu wa taala. Pantaslah tentu bagi orang-orang yang bertakwa, Allah memberikan kelebihan-kelebihan kepada mereka. Allah akan memberikan kepada mereka kelebihan harta, memberikan kelebihan-kelebihan kepada mereka hatinya, kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada Rasul, kecintaan kepada saudara-saudaranya. Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni segala kehilafan, mengampuni segala dosanya, dan tentulah Allah akan memberikan tempat yang layak bagi mereka tentunya. Wa man yattaqillaha yaj'al makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Inilah bagian-bagian yang Allah berikan kepada orang-orang yang bertakwa, yang mengeluarkan daripada kesulitan dan pula memberikan rizki dari arah-arah yang tiada dia sangka-sangka. Memang setiap manusia memiliki daripada kesulitan hati, kesulitan batin ataupun lahir. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala akan memberikan jalan keluar kepada orang-orang tersebut, dan pula Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rizki kepada mereka dengan rizki yang berlimpah dan rizki yang mulia dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya sekedar itu, bagi orang-orang yang bertakwa tentunya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan min amri nusra. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada mereka, tentu diberikan kepada mereka kemudahan. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada mereka وَيُكَفِّرُ عَنْهُمْ وَيَعْزَمُ لَهُ أَجْرًا. Allah akan mengampuni kesalahan mereka, mengampuni segala dosa mereka. Allah Subhanahu wa taala akan memperluas amal-amal kebaikan terhadap mereka. Jemaah Jumat rahimakumullah, tentulah ini yang kita akan dan yang kita harapkan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan tentulah ini akan menjadi kebaikan kelak kepada kita. Kita mohonkan tentunya menjadi sebagai umat yang mendapatkan kebahagiaan, baik kebahagiaan di atas dunia maupun kebahagiaan di akhirat kelak. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati kanat lahum jannatul firdaus. Bahwa Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada mereka bagi orang-orang yang beriman, yaitu memberikan surga firdaus, dan pada kalimat yang terakhir adalah nuzula, yaitu tempat tinggal mereka, khalidina fiha la yabghuna anha wala. Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kekal di tempatnya dan tidak berpindah ke tempat lain. Semoga tentunya kita ini akan mendapatkan hal yang sedemikian, menjadi orang-orang yang meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang selalu mencintai kepada Allah dan tentulah mencintai sesama kita. Dan semoga kita diberikan rahmat, diberikan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Inna hasan kalam Allah wa ta'ala. والله سبحانه وتعالى يقول وبه يهتدي المهتدون فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين يظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم اتقوا الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله تعالى صلى على النبي الكريم وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رضي الله عنه وارضاه وعن راشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقيه الصحابه والقرابه والتابعين وتابع التابعين لهم باحسان الى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا سمعنا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وإيتاء الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر.